Ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ pa caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon lawˬ piˇ le. Sunday school hk'aw maˇ k'oˆ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ca leh, yawˇ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh leh G'uiˬsha ca chehˇ htaˇ, yawˇ hui leuˉ leh G'uiˬsha shiˍ la tuˬ, a shaꞈ teꞈ ve leuˉ leh daꞈ kehˬ la tuˬ, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha yawˇ yaꞈ puiˉ leh, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ hk'e G'uiˬsha hpehꞈ ve aꞈ, awˬ la shiˍ la tuˬ, awˬ ha hpu G'uiˬsha kaꞈ yawˇ htaꞈ kanˉ te chehˇ ve le. Yawˇ chi awˬ ha hpu g'uiˬ ve k'oˆ ve, yawˇ leuˉ leh daꞈ la tuˬ, laiˉ pawˆ laiˉ awˬ pa ve maˍ ve kaꞈ maˇ g'a ve le. Ngaˬ hui teˇ pawˆ laiˉ pawˆ laiˉ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pa caˉ daꞈ leh awˬ pon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'uiˬ hkanˇ chehˇ htaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ G'uiˬsha shiˍ paˇ ve awˬ ceuˬ, awˬ ha hpu G'uiˬsha te yawˇ g'aꞈ tuˬ k'o k'o, hkui paw piˇ leh hkui daꞈ la tuˬ g'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ htaˇ ngaˬ hui ประสบการณ์ cawˬ ve le. Chi pa taw chi teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh, a shaꞈ teꞈ k'o yehˇ cawˇ ve hpehꞈ hpehꞈ cawˇ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ pa taw, ngaˬ hui cawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ awˬ pon. Chi pa taw cawˬ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw uiˍ la tuˬ, co hpawˇ uiˍ la tuˬ chi nawˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaꞈ nyi, chaꞈ nyi tuˬ lehˬ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Lehˬ chi hk'e leh k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'a hpehꞈ cawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve lehˬ, awˬ lawn k'o Hkriꞈ yaˇ ve chaw nawˬ te yuˬ g'a ve, iˉ kaˆ tuˬ a k'o lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˍ teˇ cawˬ hk'e le nawˬ iˉ kaˆ tuˬ a k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve sha jaˇ ve lehˬ, chi pa yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ k'o uiˍ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh co hpawˇ uiˍ la tuˬ chaw, teˇ maˬ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ ve g'a chi nawˬ hk'e te g'a le. Nawˬ G'uiˬsha yaˇ awˬ tehˬ na hpehꞈ ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi leh k'awꞈ chaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve mehˍ lehˬ, chi pa taw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la hk'aˇ ve chi teˇ maˬ chaw, yaꞈ hk'aˇ nawˬ te leh maˇ g'a. Nawˬ a naˍ teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ pon bon lawˬ leh nawˬ k'ai leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ aw le. Awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ gu na e cawˬ ve pa taw, nawˬ heˆ a tuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ leh, lehˬ awˬ ha hpu laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ g'a leh, lehˬ chi teˇ hpaˍ g'a pa taw nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ chaw teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ hk'e te g'a le. Lehˬ chi pa taw cawˬ ve ngaˬ hui awˬ lawn caˉ daꞈ leh awˬ lawˉ peuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ chi aꞈ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve k'awꞈ tehˆ ci tuˬ ve, chi a lonˉ cawˬ ve Wesley teˇ tehꞈ yawˇ Anglican hpawˇ ve mehˍ. Lehˬ ngaˬ hui Baptist hpawˇ ve maˇ heˆ, Anglican hpawˇ yaꞈ hk'aˇ yawˇ Methodist k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ g'aˇ yawˇ taˍ te ve awˬ suhˍ htaˇ, chi a lonˉ cawˬ ve Wesley chi teˇ nyi, yawˇ liꞈ hpu maˍ cheˬ jaˇ mehˍ, bon maˍ cheˬ jaˇ ve chaw, lehˬ G'uiˬsha oˇ hk'e te yehˇ ve chaw, teˇ htaˇ kaꞈ leh yawˇ lonˉ teˇ mvuhˇ miˬ k'ai ve, bon hkawˇ ca paˍ ve hk'oˆ lo k'oˍ ciˇ k'ai cawˇ ve, teˇ taw kaꞈ leh hawˉ lo k'o, lehˬ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ leh iˉ kaˆ hk'aw tuˬ ve te ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'awꞈ jaˇ le. Yawˇ g'a tuˬ k'oˆ hk'e hpehꞈ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ yawˇ k'awꞈ jaˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ hpawˇ teˇ hpawˇ lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, hk'a ma daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a cawˬ G'uiˬsha bon g'aˇ teꞈ chiˇ chehˇ teˇ ha lehˬ k'a te leh, chi pa taw yawˇ k'awꞈ chaꞈ nyi ve, yawˇ chi liꞈ hpu kaꞈ shiˍ jaˇ, bon kaꞈ shiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui suh kuiˬ naˬ kuiˬ k'o k'awꞈ gaˬ la htaˇ, yawˇ g'a tuˬ tuˬ lehˬ chi htaˇ yawˇ k'awꞈ jaˇ, nyi ma taˍ maˇ g'a. Lehˬ chi pa taw yawˇ chi awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve shiˍ ve awˬ ceuˬ ceh g'a law tehꞈ k'oˆ hk'e te yawˇ shiˍ la ve, teˇ tehꞈ k'o awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ maˇ g'a shiˍ law tehꞈ yawˇ shiˍ la ve. Cawˬ shaˍ lonˉ chi teˇ g'aˇ k'ai leh k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ ve k'oˆ teˇ ve miˬ shiˍ hpaˇ k'ai htaˇ, nawˬ ve aˬ htoꞈ ma taw suh ve maˇ kawˆ le, maˇ kawˆ le. K'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ g'a hpaˍ k'o maˇ kawˆ tuˬ cawˬ. Yawˇ k'o cawˬ hkiˉ ve k'oˆ ve suh la ve le. Yawˇ suh caꞈ naˍ caꞈ gaˬ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ yehˬ hk'a peu chaw chaw G'uiˬsha g'aˇ teꞈ chiˇ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ htaˇ awˬ htaꞈ hpawˇ te ve maˇ cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ liꞈ hpu hk'aˬ ma shiˍ ve, shiˍ ve maˇ daꞈ laˇ daꞈ ve, lehˬ liꞈ hpu shiˍ ve liꞈ hpu awˬ lawn bon maˍ g'a ve maˇ cawˬ laˇ, maˇ cawˬ laˇ cawˇ ve ceuˬ ve loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ ve awˬ hk'aw hpawˇ shaˉ hkiˆ, G'uiˬsha chi ngaˬ g'a teꞈ, ngaˬ g'a kawˆ puiˉ nyi ma maˇ piˇ laˇ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a peuˬ chaw teˇ g'aˇ cawˬ suh ve aˬ htoꞈ ma kawˆ tuˬ cawˬ. Lehˬ Saˍteˍhpanˍ yawˇ haˉ pui gaˬ baˬ chehˇ ve shu, yawˇ mehˆ mvuhˇ naw hk'oˆ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui te yaꞈ ve maˇ hpehꞈ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ shaꞈ maˇ lo mui a g'awˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ na nawˬ g'a peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ yoˬ laˇ, a shaꞈ teꞈ k'o lo. Lehˬ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a chi hk'aˬ hk'e te g'a le. Ngaˬ hui Eˇfeˇsuꞈ teˇ ehˉ teˇ chi shehˆ hk'aw k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui g'a ve k'oˆ ve chaw, teˇ hk'aˇ tiˉ cawˬ ve mehˬ. Oˇ ve chaw htaꞈ ma le, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a ve awˬ tehˬ awˬ na lehˬ g'a kaˇ ve, g'a kaˇ ve chaw yonˍ ve hpehꞈ la ce. G'a kaˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ oˇ ve chi awˬ teꞈ ve tawˇ hkawˇ a k'oˆ ve, bvuhꞈ a ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi k'oˆ maˇ heˆ. Tawˇ pa naˉ, Liꞈ hpu hk'aw ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn haꞈ shaˉ daꞈ leh haˍ la htaˇ, teꞈ ve tawˇ hkawˇ chi hpehꞈ la ve tuˬ a shu gaˇ laˇ tuˬ lawˬ le. Awˬ ha hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha maˇ gaˇ laˇ leh leh nawˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve ceh g'a leh teꞈ ve nawˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la ve awˬ teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ. Chi pa taw tawˇ hkawˇ k'o teˇ ceuˬ cawˬ ve leh ngaˬ hui bvuhꞈ ve cawˬ ve leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o teꞈ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ cawˬ ve. Peˍtruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ k'oˆ leh yawˇ geh iˉ kaˆ k'o yehˬ k'o juˇ laˬ tcuh ve le. Oˇ ve Peˍtruˆ awˬ hk'aw lo teꞈ ve tawˇ hkawˇ laˬ haˉ g'a ve. K'o Peˍtruˆ hk'a shuˍ te leh, Peˍtruˆ lehˬ yaꞈ k'aw k'o juˇ hk'e g'a k'oˆ ve, nawˬ juˇ hk'e ceh suh ve ceh yoˬ le. Awˬ lawn k'o Peˍtruˆ htaꞈ yaw piˇ tawˇ nawˬ hk'aw lo maˇ g'a shuˍ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kaꞈ hk'e yoˬ. Teꞈ ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha leh g'a ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha geh g'a ve awˬ ceuˬ lo teˇ co e pa awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon yuˬ k'ai ve le. Ngaˬ hui yehˬ k'a ca ve kaꞈ hk'e lehˬ, oˇ teˇ hpaˍ le G'uiˬsha leh nawˬ awˬ tehˬ na yehˬ k'a ca ve chi G'uiˬsha piˇ laˇ k'o, awˬ leh hk'a kaꞈ, hk'aˬ hk'e pa haˉ g'a hpuˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi yawˇ awˬ bon yuˬ k'ai ve, yeˬ k'ai ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ maˇ k'oˆ le, awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui uiˍ k'ai yeˬ k'ai g'a tuˬ chaw, ngaˬ hui awˬ tehˬ na G'uiˬsha ve chaw ve laˇ, G'uiˬsha pa piˇ ve laˇ. Teˇ chi ngaˬ hui a yiˇ jaˇ awˬ leh tuˬ ve, chi pa taw cawˬ la ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, awˬ lonˉ ma nyiˇ ceuˬ cawˬ ve le. Teˇ maˬ chaw, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 2:14 awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ leh, co ha hpawˇ maˇ dawˇ pawˍ ve chaw, chi hk'e leh na g'a tuˬ a yiˇ uiˍ jaˇ le. Teˇ awˬ co ha hpawˇ maˇ dawˇ pawˍ ve chaw maˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo maˇ uˉ peunˍ ci sheˍ ve chaw, maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve chaw lehˬ, hk'e te chaw chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ ve chaw k'o nyiˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ ve, yawˇ te tehꞈ k'o chaw hpawˇ Saˍtanˍ yaˇ teˇ hehˍ yaˇ hpehꞈ chehˇ sheˍ lehˬ, teˇ hehˍ yaˇ kaꞈ bon te shiˉ te maˇ te g'a laˇ, te g'a ve, bon yehˬ maˇ taˆ g'a laˇ, taˆ g'a ve, bon taˆ maˇ taˆ g'a, taˆ g'a ve, bon maˇ lawˬ g'a laˇ, lawˬ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ cawˬ G'uiˬsha chaw yawˇ awˬ pa maˇ hpehꞈ la sheˍ pa taw le. Chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Saˍtanˍ caˉ daꞈ leh, lehˬ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o chaw daꞈ hk'a shuˍ te leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, chaw daꞈ, cuˇ maˇ dawˬ zuhˬ maˇ dawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ taꞈ ve maˇ te, aˉ chaw aˉ pa maˇ te, teˇ maˬ tehꞈ maˇ te ve chaw lehˬ, chi hk'e teˇ moˍ chaw Saˍtanˍ k'awꞈ shuˍ k'oˆ daꞈ, Saˍtanˍ laiˉ maˬ k'oˆ kaꞈ chi hk'e cawˬ ve, coˇ caˇ k'o chaw aˉ cawˬ chaw daꞈ teˇ hkeh te g'a ve le, chi hk'e te g'a tuˬ jaˇ. Saˍtanˍ k'o cawˬ chaw daꞈ teˇ hkeh loˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve leh, Saˍtanˍ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ chaw k'o nyiˇ moˍ teˇ moˍ chaw, haiˬ ve chaw, maˇ daꞈ ve chaw lehˬ, chi teˇ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ naˉ. Haiˬ ve chaw leh daꞈ ve chaw miˬ g'awˇ chehˇ htaˇ k'o, peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve le. Daꞈ ve chaw maˇ daꞈ la daꞈ ve lehˬ, yaꞈ hk'aˇ cawˬ cawˬ kaꞈ ngaˬ hui daꞈ ve chaw maˇ daꞈ ve chaw cawˬ, G'uiˬsha mehˆ suhˍ nyi htaˇ peu daꞈ kuiˬ cawˬ leh maˇ cawˬ. Daꞈ ve chaw kaꞈ maˇ daꞈ ve chaw kaꞈ suh lo, bon naˆ g'a k'ai ve lehˬ, awˬ lawn k'o yawˇ daꞈ ve a cuˇ leh yawˇ hteˇ liˇ cawˇ liˇ te leh G'uiˬsha ca ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ maˇ ca-oˬ. Ca taw ngaˬ hui Saˍtanˍ awˬ hk'aw chehˇ maˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ haiˬ te ve Yeˍsuˆ maˇ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ ve nyi ma hk'aw yawˇ hk'a shuˍ peuˬ a le. Yawˇ awˬ to ngaˬ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha k'o i k'oˆ ve naˉ, ngaˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ sheˍ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ ve dawˇ cheˆ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ca taw hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ, yawˇ tiˉ uiˍ chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ yawˇ awˬ baˬ chehˇ sheˍ, yawˇ hk'aw ve maˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha yawˇ hk'aw maˇ chehˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu g'a ve ceˇ, g'a ve ceˇ k'oˆ ve laiˉ ceuˬ lehˬ, oˇ hk'e te ngaˬ hui k'oˆ hk'e a le, teˇ geh Awˬ ha hpu ve chaw, nawˬ hk'aw g'a pehꞈ chaw teˇ hk'aˇ tiˉ cawˬ ve mehˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ, yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ve htaꞈ ma le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 15, ehˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka g'awˇ hkanˍ suh ve leh shehˍ teˇ nyi k'awꞈ teꞈ la ve htaꞈ yonˍ chi yoˬ ce ha lehˬ bon hkawˇ. Chi ve htaꞈ yonˍ la hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha sheh k'oˆ le, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yoˇhanˬ 3 pa nyi htaˇ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la tuˬ chi awˬ, nawˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ ma kaˇ kaˇ, teꞈ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hk'aw hpehꞈ la hpehꞈ tuˬ chi Awˬ ha hpu ga laˇ htaˇ hpehꞈ la ve mehˬ. Lehˬ, chi pa taw nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ tehˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chi kaꞈ, awˬ tehˬ na Awˬ ha hpu ga laˇ htaˇ hpehꞈ la ve. Venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve ceh awˬ hk'aw lo ceh, oˇ ngaˬ chi hk'e te pa taw nyi ma maˇ sha ve hk'e te hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ chi G'uiˬsha daꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ tawˍ daꞈ chehˇ ve lehˬ, venˇbaˆ yaˇ te g'a lawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'a te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ leh, ngaˬ hk'a te chehˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha tiˉ tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ lawˬ ve lehˬ, chi pa taw Saˍtanˍ leh awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, iˉ tawˇ teˇ tawˇ k'awꞈ hpehꞈ ve hk'aw nyi htaˇ, co ha hpawˇ ve chaw le, ngaˬ hui 2 Kawˇrenˍhtuˆ 1 kaꞈ 2 ehˉ 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ co ha hpawˇ ve chaw cawˬ, yawˇ awˬ to ha lehˬ ve hpaˇ g'a kaˇ daꞈ taˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve a shaꞈ hk'aw lo laˇ-oˬ, chehˇ-oˬ, le chehˇ-oˬ, awˬ ha hpu kaꞈ yawˇ g'a-oˬ, le a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo chi pa taw co ha hpawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui shehˆ ceuˬ k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve mehˍ. Lehˬ teˇ maˬ 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 3 ehˉ 1 leh 3 k'o nyi htaˇ, co ha hpawˇ ve yaˇ ehˉ ce yaˇ ehˉ, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ, yaˇ ehˉ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve ceh g'a ve, yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ, yawˇ awˬ to hk'aw lo maˇ peˬ pa sheˍ. Lehˬ nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ peˬ pa sheˍ. K'awꞈ k'oꞈ naˆ hoꞈ k'oˍ ve ceh, yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aw lo oˇ lawˇ tuˬ yaˇ maˇ peˬ daꞈ chehˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ le. Hk'e k'o co ha hpawˇ ve yaˇ ehˉ cawˬ, 11 Kawˇrenˍhtuˆ 3 htaˇ, aˬ htoꞈ ma le awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpeuꞈ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ, lehˬ yaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'e tiˉ cawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ. Hk'e k'o yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ chi kaꞈ, awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ cuˇ leh yawˇ a shaꞈ maˇ teꞈ puiˉ sheˍ. Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ htaˇ, yaˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la htaˇ, ngaˬ hui Yoˇhanˬ 1:12 nyi, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ htaˇ, yaˇ hpehꞈ la tuˬ, la tuˬ k'oˆ cawˬ hpehꞈ laˇ maˇ hpehꞈ sheˍ. A paˍ ceh g'a ve G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ la. Teˇ tehꞈ k'o, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ viˉ caˉ daꞈ ve le. Yawˇ ve background, yawˇ hui ve hk'awꞈ nawˉ hk'aw hui laˬ. Yuˇdaꞈ chaw cawˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la htaˇ, cuˉ taw chehˇ ve yaˇ ehˉ, k'o oˇ ve yaˇ ehˉ k'oˆ ve, yaˇ htaꞈ k'oˆ ve, yaˇ ehˉ lehˬ, yaˇ k'o baby k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o, oˇ teˇ caˉ k'awꞈ taˆ la k'o, 1 Yoˇhanˬ ka naˆ ve 2 awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hkeh k'awꞈ taˆ la ve ceˇ. Yaˇ nehˬ teˇ hkeh k'awꞈ taˆ la kaꞈ taˆ la, taˆ la leh awˬ pa nyi leh awˬ pa nyi hk'aˇ suh ve awˬ hkeh maˇ gaˬ ce ce, yawˇ htaꞈ yaˇ hpehꞈ ve a hpaˍ maˇ piˇ. Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ a yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e te caˉ daꞈ chehˇ ve awˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpawˇ kaꞈ le, awˬ pa ve nyi hk'aˇ suh maˇ htaˇ, awˬ pa ve nyi ma taˍ hk'aˇ yawˇ hk'aw lo cawˬ leh, awˬ pa ve kanˉ, awˬ pa ve uˉ peunˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, yawˇ hk'aˬ lehˬ laˇ hpiˇ chawˇ g'a laˇ, awˬ bon yuˬ g'a laˇ htaˇ gaˬ k'o, yawˇ htaꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi teˇ pawˆ aˉ yaˇ k'awꞈ tcuhˉ leh, chaw chi ma ve hk'aw hpawˇ leh pawehˇ lonˉ te leh, yaꞈ nyi ngaˬ yaˇ chi teˇ g'aˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ ve a hpaˍ piˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve oˇ hk'e te ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve, aˬ htoꞈ ma pa G'uiˬsha nyi 20 hk'awꞈ htaˇ, 25 hk'awꞈ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yehˇ ve. Teˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ 12 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ yawˇ Liꞈ hpu maˇ shiˍ laˇ, shiˍ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ ve Liꞈ hpu shiˍ paˍ geh teˇ geh bon yehˬ lo yawˇ Liꞈ hpu awˬ lawn k'oˆ daꞈ ve ceˇ, jehˬ daꞈ g'a ve. Aˬ htoꞈ ma G'uiˬsha maˇ yehˇ le yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve chaw yaˇ ve awˬ suhˍ shaˍ hk'aw la pa taw, yawˇ ve nyi ma co ha caˉ daꞈ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh lawˬ lawˬ ve awˬ hk'ehꞈ maˇ g'a sheˍ. Hk'aˬ htaˇ le, 30 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, le 30 hk'awꞈ gaˬ htaˇ Yeˍsuˆ baˆtiˆsaˬ cawˬ leh oˇ teˇ yanˇ htaˇ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ awˬ hkawˇ ponˬ la ve, Ngaˬ haꞈ jaˇ leh ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yaˇ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Awˬ pa yawˇ awˬ to ve nyi ma taˍ hk'aˇ, Awˬ pa ve awˬ vuiˬ kanˉ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ 30 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, leh yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ g'a la ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ tcuh leh, yawˇ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ ve yaˇ k'oˆ teˇ hkeh tawˇ hkawˇ chi tawˆ la ve le. Oˇ htaˇ maˇ maˇ tawˆ la. Chaw ve yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma tehˆ gaˇ le yaꞈ nyi. Yaꞈ nyi awˬ lawn ceh g'a hpehꞈ g'a tuˬ loˍ ve le. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ, leh yonˍ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ yaˇ ehˉ tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ hk'ehꞈ, chi teˇ maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ teˇ maˬ, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw chehˇ-oˬ, Awˬ ha hpu kaꞈ nawˬ hk'aw chehˇ ve le. Chehˇ peuˬ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ nawˬ jawˇmawˇ hpehꞈ cawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw nawˬ chaw nawˬ ngaˬ uiˍ la ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh yaˇ ehˉ hpehꞈ teˇ g'aˇ cawˬ. Tuˬ awˬ hpawˇ, chi pa taw oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi nawˬ ve paw jawˇ hawˉ nawˬ teh a sheˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ hk'e nawˬ htaꞈ sheh k'ai maˇ sheˍ. Chi pa taw Awˬ ha hpu sheh k'ai ve k'oˆ htaˇ ve teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ tiˉ hpehꞈ chehˇ k'o, sheh k'ai maˇ mehˍ. Yaˇ hpehꞈ ve sheh k'oˆ hk'e le, teˇ hkehꞈ gaˬ la htaˇ Awˬ ha hpu chi yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ sheh k'ai g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ htaˇ Awˬ ha hpu chi yawˇ htaꞈ maˇ gu piˇ laˇ, gu piˇ chehˇ ve. Yaˇ teˇ hkehꞈ awˬ hk'aw lo te leh uiˍ la tuˬ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw te leh nawˬ ve a shaꞈ teꞈ g'aˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ te leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ, gu laˇ chehˇ ve teˇ hkehꞈ leh, chi pa taw yaˇ tiˉ hpehꞈ chehˇ k'o kaꞈ hui aˬ htoꞈ ma maˇ g'a le. Teˇ nyi G'uiˬsha geh awˬ shiˉ awˬ kaˍ g'a maˇ hpehꞈ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh teˇ pawˆ tiˉ awˬ shiˉ awˬ kaˍ g'a k'oˆ maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ g'a uiˍ la ve le, g'a uiˍ la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o, uiˍ la ve teˇ hkeh gaˬ htaˇ, Awˬ pa ve teˇ hkeh ve nyi hk'aˇ suh awˬ hk'aw gaˬ htaˇ cawˬ awˬ shiˉ awˬ ka g'a ve, Aˍbraˍhanˍ yaˇ hiˉ g'aˇ cawˬ ve le, yaˇ paˍ tiˉ. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ pa ve awˬ bon a lehˬ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ Awˬ pa nyi hk'aˇ suh leh, Awˬ pa ve awˬ shiˉ awˬ ka g'a teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ la sheˍ tiˉ chi a. Cawˬ chi a htaꞈ g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ chi hk'e cawˬ le k'oˆ htaˇ, yawˇ awˬ to hpu ceh dawˇ nyi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve, yawˇ awˬ to ceh dawˇ nyi ve. Hk'e k'o yawˇ ve a shaꞈ teꞈ k'o lo zehˬ maˇ cawˬ sheˍ le. Nyi ma taꞈ hk'aˇ mawˇ mawˇ nehˬ nehˬ yawˇ ve a lo, yawˇ ve feeling k'oˆ ve, emotion k'oˆ ve, lehˬ yawˇ ve nyi ma jawˬ jaˇ hk'aˇ suh ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ. Yawˇ nyi ma sha ve teˇ ceuˬ, maˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, oˇ hk'e ve Hkriꞈ yaˇ, chaw yaˇ ehˉ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ chaw, yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tiˉ teh le k'o, nyi ma ve emotion k'oˆ ve kaˇ laˇ k'o, jawˬ jaˇ lehˬ, oˇ ve hk'aˇ suh ceh awˬ hk'aw ceh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ, jawˬ jaˇ maˇ loˍ laˇ, loˍ ve keu a ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ jawˬ jaˇ chi teˇ maˬ chi hk'e k'ai leh a shaꞈ teꞈ tuˬ maˇ mehˍ g'a Hkriꞈ yaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, tawˇ hkawˇ kuiˬ htaˇ jawˬ jaˇ hk'aw dawˇ laˬ cawˇ ve le. Chi pa taw jawˬ jaˇ chi teˇ maˬ chi yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ ceh maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ ceh maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te paˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shuˍ shaꞈ laˇ chehˇ ve chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Lehˬ, a shawˉ ve jawˬ jaˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve feeling lehˬ, chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o lo lehˬ, laiˉ pawˆ lehˬ jawˬ jaˇ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'oˆ k'ai maˇ gaˬ ve. Jawˬ jaˇ awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui nyi ma luˬ ve, nyi ma jawˬ jaˇ awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma jawˬ jaˇ awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui oˇ hk'aw ceh ngaˬ hui awˬ ceˬ g'a te chehˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui na ve k'o gaˬ la k'o, oˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'o G'uiˬsha yonˍ tuˬ ve, oˇ gaˬ lehˬ, ngaˬ na ve k'o pa taw chi hk'e ceh tiˉ g'a te, chi hk'e g'a suh ve lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e ceh tiˉ g'a suh, oˇ ve nawˬ ve nyi ma jawˬ jaˇ. Nawˬ oˇ hk'e hkanˍ ve oˇ hk'e ve nyi ma tawˇ hk'aˇ chi nawˬ g'aˇ hteꞈ tiˉ shuˍ shaꞈ laˇ leh nawˬ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ leh g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ cawˬ jawˬ jaˇ maˇ cuˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ cawˬ sha la tuˬ, k'awꞈ k'awꞈ chi g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ hkanˍ ve leh yonˍ leh a shaꞈ teꞈ ve, oˇ ve k'oˆ chehˇ ve. Chi ve yaꞈ nyi yaˇ ehˉ hk'a hpehꞈ chaw teˇ hpaˍ cawˬ a shawˉ ve nyi ma jawˬ jaˇ tiˉ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, jawˬ jaˇ teˇ maˬ ceh hk'a hpehꞈ la ve pa haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo jawˬ jaˇ ceh te leh ngaˬ hui kehˇ k'ai g'a. Tawˇ maˇ shu maˇ daꞈ te g'a, maˇ daꞈ te g'a awˬ hk'aw leh te k'awꞈ ve, k'oˆ k'awꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, chi hk'e tiˉ k'ai ve jawˬ jaˇ hk'aˇ suh chi a, nyi ma jawˬ jaˇ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ leh a shaꞈ maˇ teꞈ k'oˆ sheˍ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ. Chi pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh k'oˆ ve le, co k'oˆ ve awˬ shiˉ awˬ ka kaꞈ g'a maˇ hpehꞈ sheˍ. Yawˇ awˬ hk'aw lo htawˇ dawˇ dawˬ dawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ sheˍ. Lehˬ hk'a leh yonˍ maˇ g'a sheˍ, tawˇ hkawˇ caˉ daꞈ leh awˬ lawn k'awꞈ ha puiˉ g'a sheˍ maˇ g'a sheˍ. Lehˬ leh maˇ na yuˬ puiˉ sheˍ yawˇ hk'a dehꞈ leh G'uiˬsha haꞈ ve leh chaw chawˇ chaw paˆ haꞈ ve chi kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ cawˬ laˇ maˇ cawˬ puiˉ sheˍ. Yaˇ ehˉ k'oˆ teˇ htaˇ, tuˬ hpehꞈ leh haꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ cawˬ ceh cawˬ naˉ, lehˬ nawˬ haꞈ k'o haꞈ ve nawˬ htaꞈ maˇ daꞈ te laˇ k'o nawˬ haꞈ maˇ g'a ve chi hk'e awˬ g'aˇ maˇ cawˬ sheˍ. Leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ k'o lo co ha pawˆ ceh haˍ g'awˇ jaˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve cawˬ. Ca taw yawˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hpu nyi g'aˇ g'aw g'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ bon shiˉ teˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ chehˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e teˇ chehˇ awˬ pon naˉ, lehˬ ca ma lo cawˬ lo yawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ chi kaꞈ maˇ daꞈ sheˍ hk'a dehꞈ maˇ kehˬ sheˍ. Lehˬ a shaꞈ teꞈ k'o lo nyi lawˇ hpaˆ uiˍ ve cawˬ chehˇ sheˍ a, nyi ma zuhˆ ve cawˬ chehˇ sheˍ a, lehˬ venˇbaˆ te gaˇ ve awˬ teˇ hpaˍ tiˉ cawˬ chehˇ sheˍ a, dawˇ hkiˉ ve dawˇ haˍ ve laiˉ ceuˬ ve, lehˬ hk'e a, co a venˇbaˆ taˍ ve, lehˬ hk'e a yawˇ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ dawˇ lo ceuˬ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ sheˍ ve. Chi a ma cawˬ lo yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ ve awˬ shiˍ nawˬ la tuˬ cawˬ maˇ hpehꞈ g'a sheˍ le. Ca lo ve hk'aw chi pa taw yaˇ ehˉ teˇ hpehꞈ cawˬ teˇ g'aˇ tuˬ cawˬ hpehꞈ k'oˆ le, teˇ haiˬ kaꞈ maˇ g'a puiˉ ceˇ a shaꞈ teꞈ k'o, haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ g'aˇ hpehꞈ ve